Selamat datang di konten FGO lagi. Dan konten kali ini aku pengen membahas tentang event yang akan datang di FGO English, yaitu event Christmas ya Bang ya. Event Christmas kalau di Jepang itu Christmas 2023. Karena tenggat waktunya itu 2 tahun antara FGO JP dan FGO English gitu. Oke. So, jadi yang pertama aku nggak bisa jelasin banyak karena di aplikasi Kaldia ini memang sedikit banget gitu infonya. Karena ini memang ngambil dari biasanya kalau nggak dari Atlas ya dari fandom gitu. Mungkin kalian bisa searching-searching lagi tentang lengkapnya tentang event ini. Aku cuma menjelaskan segelintir aja, oke? Terutama untuk bagian di free quest ini mana. Nah, ini dia job request terutama untuk yang Note 90 plus plus. Kenapa? Karena ya seperti yang kalian tahu gitu, semakin tinggi Semakin tinggi tier levelnya, maka semakin tinggi juga drop rate-nya gitu, oke? Aku langsung bahas aja di 90 plus plus ini, formasinya 311, kelasnya caster semua, dan drop rate-nya ya seperti kalian lihat ini, ada drop rate CE, habis itu tiket untuk tiket untuk gacha, material untuk nukerin di shop, ada telur, ada ini brace, shield juga buat kalian yang kekurangan shield, dan ada inilah pernak-pernik untuk upgrade skill caster. Untuk di sini ya mobnya ya 311 formasinya, dan setup yang paling baik itu menurutku adalah kalian itu pakai di turun pertama yaitu pakai habit rod, karena dengan habit rod skill 3-nya itu kan dia membunuh diri sendiri ya, jadi bisa memudahkan kalian gitu untuk melakukan fast rotasi gitu. Dan untuk yang single target ini, yang satu mob ini kalian bisa pakai STT apapun, entah itu quick arts ataupun booster gitu. Tapi aku dulu waktu farming di sini, aku tuh ya yang pertama pakai habit rod, of course untuk rotasi cepat, dan aku pakai uh, untuk mengkill dua ini yaitu pakai karakter siapa namanya yang rider pakai sepeda motor itu, aku lupa namanya siapa. sebentar Rider pakai sepeda motor, nah ini dia, aku pakai Sakata Kintoki ya Bang ya untuk mengkill dua mob itu tadi, oke? Itu tadi sedikit tentang eventnya. Untuk lebih lengkapnya kalian bisa searching di fandom maupun di grup-grup FB gitu yang menyediakan bocorannya. Selain itu aku juga bakalan bahas servan terbaru terutama dari server itu, yaitu adalah si Nemo Santai. Ya, menurutku setelah aku lihat-lihat lagi, Nemo Santai ini sebenarnya dia itu eh, mediocre gitu, biasa aja. Kenapa biasa aja? Karena dilihat dari skill setnya, dari skill satu dia itu ngasih efeknya cuma satu turn gitu. Ya, ini terbilang sangat-sangat kurang gitu, terutama buat kalian yang nge-build Nemo Santai ini dengan kebutuhan farming gitu. NP up, NP to make up satu turn, crit strength satu turn, tag up satu turn, dan itu pun efeknya juga ya sedikit banget gitu, 20% ya. 30% bahkan nggak sampai gitu. Dan ada efek tambahan attack up kalau kalian pakai group servant. Group servant ini apa aja? Ya intinya grup servant ini eh servant yang lebih dari satu gitu anggotanya. Itu kayak si Dioskurin. Dioskurin ini kan karakternya kan lebih dari satu. Si Ryoma ini kan karakternya lebih dari satu gitu. Dan si Indra ini kan juga karakternya lebih dari satu gitu. Ya pokoknya itulah. Skill 2-nya dia ngasih goods satu kali 3 turn. Ya nggak lama ternyata. Dewa Imun dan Enbekin per turn 10% yang nggak bisa di up ya. Untuk skill 3-nya dia ngasih arts up 3 turn besar 30%. Ini udah lumayan banget menurutku. Kalau Alice Event satu kali ya lumayan juga, dan NBCan 10%. Ya gimana ya, menurutku untuk seukuran servan yang dibuat farming ini tuh sangat kurang worth it untuk dibuild gitu. Terutama pada bagian NB gain yang ngasihnya tuh sedikit banget 10%.
Dan juga dia itu kan tipikalnya yang NP gain per turn gitu, 10%. Jadi refundnya pun juga kalau semisal refund kalian itu 70%, ketambahan 10% kan otomatis kurang cukup gitu untuk apa? Untuk di full bar gitu. Untuk pasifnya ya quick up, damage plus, dan protection of the secret. Ini kayaknya ada di semua varian Nemo harusnya. Menurutku ya bang ya, kalau nggak salah ingat. Mana skill Nemo asli itu kan? Iya bang, harusnya ini apa skill pasif bawaannya Nemo. Menurutku ya skill pasifnya pun juga terbilang sangat-sangat kurang gitu. Terutama di quick up ini dia nggak terlalu butuh karena ya NP-nya NP biru. Dan ini pun juga apa namanya protection of the secret. Ini tuh latarnya tuh harus ada di near water atau imaginary space gitu. Ya, ya seperti kalian tahu gitu kalau di event Christmas kali ini tuh latarnya tuh ada di salju gitu, bukan di pantai, oke? Dan imaginary space pun ya terbatas hanya di apa sih namanya itu di stick interlude ya, interlude-nya si siapa itu namanya lupa aku bang ya. Pokoknya itulah imaginary space yang kita itu intinya lawan itu mancing paus, kita mancing-mancing ikan di sana, oke? Untuk apa skillnya ya seperti biasa, yaitu ada extra attack, ada lot magical energy, dia ini anti saber juga. Menurutku juga agak kurang gitu karena rider ini efektifnya itu ada di caster. Jadi dikasih anti saber ini menurutku agak kurang. Grid up dan juga skill reload ya. Ya nggak terlalu spesial lah. Untuk pembahasan NP-nya ya NP-nya ini biru. Tipikalnya itu AOE, all enemies. Damage-nya pun juga ya rata-rata 450. Kalau dibandingin sama ya yang NP ya rata-rata lah 450 ini untuk seukuran apa NP AW Arts gitu. Tapi bagusnya dia ini tuh punya damage tambahan kalau dia tuh lawan yang Aligman Evil gitu. Aligman Evil ini apa aja bang? Aligman Evil ini ya ada banyak menurutku kalau di ukuran servan. Kalau di ukuran musuh sendiri harusnya ya gak ada yang masuk bang. Gak ada yang masuk ya, sorry itu saya aja ini buat apa farming di event Natal pakai Nemo Santa. Setelah itu dia bakalan ngasih efek debuff berupa skill seal gitu. Ya menurutku nggak terlalu guna juga sih skill seal gitu. Untuk hit countnya sendiri 4 hit, ini udah lumayan banget untuk kebutuhan loop terutama. Ya itu aja sih menurutku. Yang spesial dari NP-nya Nemo Santa ini cuma ada di damage tambahan ke Aligman Evil aja. Ya untuk infonya seperti ini. Decknya 2Q, 2A, 1B. Ya, nothing spesial menurutku. Arts-nya 3 hit, besar 3 hit, quick 4 hit, extra 5 hit, dan MB-nya 4 hit. Ya, gendernya Male, Class Rider, Sky, Chaotic, Balance, Bintang 4, Servant, Divine, Humanoid, Victominoid. Ya, banyak banget lah ini, apa namanya, trait-nya. Dan ya, kesimpulanku adalah Nemo Santa ini, kalau kalian pengen build sih, menurutku tidak perlu ya bang ya. Kalau misal-misal pengen nge-build pun menurutku build aja untuk skill 3-nya aja gitu. Karena skill 3-nya efeknya cukup lumayan gitu ya. Ketimbang efek dari skill satunya, oke? Dan itu dulu dari aku tentang penjelasan event Christmas di FGO server English. Ya, makasih udah nonton dan see you next video, oke?